Με λένε Ελένη Μακρύ, είμαι 20 χρονών. I live in Bethpage, New York, and I'm a student at Queen's College. We're Greek, and my mother's side is from Kefalonia, and my father's from Limnos. Well, my mother was born here, but her parents were born in Greece. And then my father was born in Greece and came here in like the 70s, and he lives here now. Yep, my mom speaks it fluently. Και ο μπαμπάς βέβαια που είναι Έλληνας. Και στο σπίτι μιλάμε πιο πολύ ελληνικά, γιατί μένω και με τη γιαγιά μου. Μεγάλωσα με τη γιαγιά και τον παππού και με τον πατέρα μου που μόνο ελληνικά καταλαβαίνανε. Αλλά έχω και 2 αδέλφια που είναι πιο μικρά και ο πιο μικρός είναι 12 χρονών τώρα, αλλά με το ζόρι τα μιλάει τα ελληνικά. Εγώ μου έρχονται πιο εύκολα, επειδή ήταν η πρώτη μου γλώσσα, αλλά τώρα με το σχολείο που πηγαίνω εδώ πέρα στη Νέα Υόρκη μιλάω και τις 2 γλώσσες. Ναι, όταν είμαι πιο μικρή στο high school πήρα την ελληνομάθεια που έχει 4 επίπεδα, το α, β, γ, δ, και άμα πέρασε το 4ο επίπεδο είναι πολύ καλό. Είναι σαν να έχεις δίπλωμα από ένα like a high school στην Ελλάδα. Άμα θέλω μπορώ και να σπουδάσω και στην Ελλάδα, δηλαδή. Είναι Ελληνοαμερικανή και έχω και Αμερικάνοι φίλες. Πιο πολύ αγγλικά μιλάμε, αλλά μιλάμε και ελληνικά, επειδή τα καταλαβαίνουμε. Ακούτε όμως και ελληνικές μουσικές? Και τα 2 ακούμε, διάφορα. Και αγγλικά και ελληνικά. Μ' αρέσει να πηγαίνω στην Ελλάδα, αλλά τελευταία φορά που έχω πάει ήταν το 2007. Είναι ακριβά, έχω και άλλες σπουδές και δουλειά και δεν με αφήνουν να πηγαίνω κάθε χρόνο. Σαν Αμερικανίδα, είμαι πολύ περήφανη που είμαι από την Ελλάδα. Μ' αρέσει πολύ σαν χώρα, είναι πολύ όμορφη. Η Κεφαλονιά είναι πανέμορφη και η Λίμνος και όλα τα νησιά της. Και μ' αρέσει πολύ η Ελλάδα. Αν είχες ευκαιρία να πας στην Ελλάδα, θα πήγαινες και να σπουδάσεις ή μόνο για διακοπές? Να σπουδάσω δεν είμαι και σίγουρη, γιατί είναι διαφορετικά από ότι είναι και εδώ. Αλλά να πάω διακοπές, ναι. Δεν είχα ποτέ πρόβλημα. Πάντα έλεγα ότι είμαι Ελληνίδα και στα παιδιά του σχολείου Ελληνίδα με βλέπανε, δεν με βλέπανε σαν Αμερικανίδα. Αλλά όταν πηγαίνω στην Ελλάδα και με τους φίλους μου εκεί, με βλέπουν σαν Αμερικανίδα. Λοιπόν, είμαι στη μέση, η Ελληνίδα ή η Αμερικανίδα. Νομίζω εννοείται ότι είμαι και τα 2, επειδή μεγάλωσα εδώ, έχω γεννηθεί και εδώ. Αλλά επειδή η οικογένειά μου είναι πάρα πολύ περήφανη που είμαστε, μεγάλωσα στην Ελληνική Εκκλησία με το ελληνικό σχολείο, ελληνικούς χορούς και διάφορα τέτοια. Νομίζω είμαι και τα 2. Είχα μεγαλώσει μέσα στο σύλλογο του Λιμνίους και εκεί κάθε Παρασκευή, κάθε Κυριακή, εκεί ήμασταν. Αλλά τώρα που πηγαίνω στο Queen's College, είμαι φοιτήτρια εκεί, είμαι μέσα στο Ικαρός, που είναι the Greek Club, εκεί στο σχολείο, και ήμουνα και τάμιας πέρυσι. Και πηγαίνουμε κάθε χρόνο στη παρέλαση που υπάρχει εδώ στη Νέα Υόρκη και διάφορα εκδηλώσεις που κάνουμε. Έχουμε πάει Βοστόνη με τα άλλα Ελληνόπουλα, έχουμε πάει Φιλαδέλφια και έχουμε γνωρίσει παιδιά από όλη την Αμερική που είναι Ελληνόπουλα και αυτά. Εντάξει, είναι όπως είναι και εδώ στη Νέα Υόρκη. Είναι μερικά παιδιά που είναι πολύ περήφανοι που είναι Έλληνες και άλλοι που δεν το σκέφτονται και πάρα πολύ. Δηλαδή, ξέρουν ότι είναι Αμερικανοί, αλλά οι γονείς τους έρχονται από την Ελλάδα, αλλά εκεί τελειώνει η σχέση τους με την Ελλάδα.
Εγώ προσωπικά βλέπω στο σύλλογο του πατέρα μου, οι Λιμνιαίοι, ότι είναι πολύ δύσκολα να φέρουν νεολαία μέσα. Για παράδειγμα, εγώ πλέον δεν πηγαίνω και τώρα είναι πολύ μεγάλη εκεί πέρα και νεολαία δεν υπάρχει. Αλλά και με το σχολείο τώρα, ξέρω πολλά Ελληνόπουλα που δεν είναι και μέσα στο club, δεν θέλουν. Γιατί δεν θέλουν, δεν ξέρω. Τους, we welcome them and everything. Αλλά εύχομαι να συνεχίσουν, γιατί μου αρέσουν και νομίζω είναι πολύ ωραία να υπάρχει ένα μέρος να μαζευτούμε σαν Ελληνόπουλα και διάφορα. Αλλά δεν ξέρω, δεν μπορώ να πω άμα θα συνεχίσουν. Μ' άρεσε, δεν ξέρω. Που από μικρή μου λένε πάντα οι γονείς μου, Έλληνα, μη φέρεις κανέναν άλλο σπίτι. Αλλά και από μόνη μου τώρα που έχω μεγαλώσει, θα μ' άρεσε ένας Έλληνας και ένας που μιλάει τη γλώσσα και την καταλαβαίνει. Γιατί εγώ τα μιλάω τα ελληνικά και μ' αρέσουνε. Και θα ήθελα να συνεχίσω μια μέρα να παντρευτώ, να έχω οικογένεια και τα παιδιά μου να μιλάνε ελληνικά. Νομίζω είναι πολύ όμορφη η γλώσσα. Και να συνεχίσει και ο ελληνισμός, δηλαδή νιώθεις ότι στην Αμερική θα πρέπει να συνεχίσει. Θα πρέπει. Γιατί η Αμερική είναι μια χώρα που είναι ανθρώποι από όλο τον κόσμο. Και μετά το συνεχίσουμε εμείς, δεν θα γίνει τίποτα, θα τελειώσει εκεί. Και είναι κρίμα. Σηκώνεται ο πατέρας μου και φτιάχνει το ελληνικό καφέ και η γιαγιά μου μαζί και κάθονται μπροστά από τη τηλεόραση και βλέπουν τις ειδήσεις από την Ελλάδα, ο καιρός, τι γίνεται στην Ελλάδα, πριν να ακούσουν για το καιρό που είναι στη Νέα Υόρκη, εκεί που μένουμε. Αλλά η γιαγιά μου ακούει τα ελληνικά νέα, αλλά ακούει και τα αμερικάνικα. Ακούνε και τα δύο, αλλά πιο πολύ τα ελληνικά. Εγώ προσωπικά δεν έχω ώρα να κάθομαι μπροστά σε μια τηλεόραση με το σχολείο και με τη δουλειά, αλλά και εγώ και τα δύο πάω πίσω μπρος. Όταν ήμουν πιο μικρή είχα πιο πολύ καιρό και θυμάμαι που έβλεπα ταινίες με την Αλική Βουλιουκάκη και τέτοια. Και Καλημέρα Ζωή που έπαιζε στη τηλεόραση. Ελληνικά βιβλία έχω προσπαθήσει να διαβάσει, αλλά ποτέ δεν μ' αρέσουν και πολύ. Αλλά μουσική ακούω, ελληνική μουσική. Κάτι έχω ακούσει για study abroad προγράμματα και διάφορα. Αλλά εγώ προσωπικά τώρα φέτος πήρα ένα scholarship από the Byzantine Department στο Queen's College, επειδή έχω πάρει 2 μαθήματα που έχουν κάνει με το ελληνισμό. Έξω από το πανεπιστήμιο, από το community, αν υπάρχουν δηλαδή sponsors. Δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρη. Πάντως, αν υπήρχαν, θα ήθελες να πάρεις ένα scholarship να πας στην Ελλάδα για λίγο καιρό. Yeah. Και άμα υπήρχε ένας τρόπος τέτοιος, θα πήγαινα. Within a heartbeat. Δεν ξέρω ακριβώς ποιος φταίει. Νομίζω ότι πολλοί φταίνε και όλοι φταίνε με one way or another. However, I don't know, βλέπω φοιτητές που έρχονται από την Ελλάδα και έχω μερικές τάξεις μαζί τους και έρχονται εδώ να σπουδάσουν και τους ρωτάω, θα πάτε πίσω στην Ελλάδα? Και μου λένε, να πάω πίσω σε τι? Δεν υπάρχει τίποτα για αυτούς εκεί πέρα πλέον. Και καλύτερα νομίζουν ότι θα βρουν καλύτερη ζωή εδώ πέρα στην Αμερική. Και γι' αυτό έρχονται εδώ και να σπουδάσουν και να δουλέψουν και τέτοια. My boss, she's Greek. Και γι' αυτό νομίζω με βοήθησε να βρω δουλειά και να την κρατήσω τη δουλειά, γιατί πριν, last semester, δούλευα εντάξει, whatever, but my schedule changed with the new semester, so I wasn't able to work the same schedule. So πήγα και τους μίλησα και εγώ νόμιζα ότι τέλος, δεν θα δούλευα πλέον εκεί πέρα. She's like, you know, είμαστε Έλληνες και πρέπει άμα δεν βοηθήσουμε εμείς ο ένας τον άλλον, τότε δεν θα υπάρχει τίποτα για κανέναν άλλον πια.
I think it's difficult to say, and then being part of the younger generation, I think they're too strict in the Siloga. Like I don't know. I don't know how to say it. So you feel that they don't give. I feel they don't give us like they don't give us a good opportunity. I feel like they should, like you said, give us scholarships. We do go to school. We do work. Now we have to go to school and work. We don't have a choice of just staying in school or just going to work anymore. You have to do both in this, in 2013. But I feel that they want to help us out. They should help us out and give us scholarships, rather it be $100, $700, $1,000, and we could put it towards school, or even to do study abroad programs in Greece. For example, they go to Israel for free for summer, however long. The Greeks, we don't have that, but there's so many Greek kids that, we're like, why can't we do that? Agapame τη χώρα μας. And we want to go back, but it's difficult, it's because between work and school, you can't leave work, you can't leave school. So it's better if someone, helped us out a little bit. If even a little bit, we could do half and half, and then we could just go visit Greece and our family and everything there. Yeah, I mean, every Greek either owns a diner or they do something or other. So, I mean, I'm not saying, we're very wealthy or anything, but at the same time, I think there's enough that, you could help out, other students. They could be the application process. You have to be in school. You have to do this. You have to do that. And that will, help us, keep the community together. And the Greeks want to be part of the Greek community. Because without that, then, they're going to defer and they're not going to want to be a part of the Greek community anymore. There's no one to support them and help them with all their decisions. I think still attracts Greek Americans, especially my generation, because even the older generation, πάμε σε καφενεία, and it's a cafeteria, it's not only a coffee place or go for coffee. Cafeteria. Yeah. It's a place for us to get together and to talk, and we sit there for hours and just to hang out. And it's a nice place to keep us all together. Και συνήθως λέτε και για την Ελλάδα. Μερικές μιλάμε για διάφορα πράγματα. Ή για την Ελλάδα μιλάμε, για το σχολείο, για τη δουλειά. Αυτά που μας ενδιαφέρουν πολύ. We're trying to do something. I think it would be nice to do something to, interest the Greek kids, to remind them that they are from Greece. It's just a beautiful country despite, its economic crisis right now. To remind them that what we come from and our culture is beautiful and everything. So it would be nice to have a section, just for us, for a gallery to show either, we could have a Greek movie night, or to show from different places, different traditional items from each country, not country, but each city, each island. I consider myself to be from not the first generation or the second, but I would say 1.5 generation, because my mother was born here in New York and my father was born in Greece, and he did come over when he was a lot older. So I am stuck between both generations, I think. But my parents kept it with me because my dad, he doesn't understand English as well as my mother does. So growing up, we spoke mainly Greek. So I would love to continue to speak Greek in the house and everything, and teach my kids Greek, and even send them to Greek school as much as they'll hate it. But at the same time, I think it's more difficult for the generations to keep up with it, because I see kids my age that are second or maybe even third generation Greek, and they don't speak Greek at all. They just know they're Greek, and it doesn't even mean anything to them. To me, it means a lot to me that I'm from Greece and everything. And I don't know if it'll continue, but I feel some people will continue and then others will not. And I don't want to say it'll die out, because that's a very sad thing to say, but I hope it doesn't. The immigrants who came here, I also know from my friends who are Puerto Rican and Dominican and come from different Hispanic backgrounds, that their parents, the immigrants,
they want to teach their children English as fast as possible, because knowing the English language helps with jobs. It helps, with school and everything. It makes it a lot easier to live and, work in this society. So I think a lot of Greek parents are doing the same thing. It's easier and it's better to, teach kids English because, they're not living in Greece. They're going to be, going to American schools, having an American job, hanging out with, people who speak English all the time. But because I was raised in such a Greek community and with such a heavy Greek background, and my parents, mainly spoke Greek and everything in the house, I personally want to continue that. I think it's a beautiful thing. And even growing up, when I was a lot younger, when I was 5 years old, I always thought everyone spoke a language, spoke English and their home language. It didn't necessarily have to be Greek, but I still think, it's important to speak another language. To communicate, with people from home and from the country and your relatives, or else you have that communication barrier, and that's why, people lose touch with their relatives in Greece because, they can't understand one another. So I think it should be continued, and I hope it does. If they have a program that, sends kids off, not to go to Mykonos and to party and everything just like that, but to go to Athens and Thessaloniki and Crete and to just see what beauty that Greece has. Our history goes back, to the ancient Greeks, obviously. So we have archaeological sites there, which I think it's awesome to see, and I would love to see that personally. But also, to go out and to have a good time as well, but at the same time to learn something historically about Greece, and that will connect the kids better to the country.